bezig ta siña hopi mas di e airco paden, con e ta traha, dus pa bisa kico ta causa cu ta laga nan gasta mas coriente, kico ta kico lo por yuda nan pa nan pa nan gasta menos coriente cu tur eseinan, mas paden di e airco tambe cu tur eseinan. Pa locual cu ta e marcanan Gree cu Boreal cu tin similar, tur parts cu whatsoever daña, Airtec tin esaki pa supply di bia? Si, corectamente. Nos tin tur parts, fan motor, boards, noem maar op, locual cu bo mester pa e airco, lo, nos ta bende e airco y nos tin e partsnan di bia di e airco tambe. E tecniconan mes nos ta traha cu nan, loke nos tin kinan na Aruba mes, e e personanan cu ta traha cu nos, nan tin, nos tin mayoria, mayoria tecnico ta bin cerca nos na Airtec pa nos parts, compressor, tur e conan ey di airco. E nomber di e tecnico ta yama Eloy Suas Navarro. Cuanto aña e mes tin trahando cu locual cu ta e e airconan? E tin basta aña caba den den su trabou cu e airconan, p'esey nos ta confia asina hopi tambe cu e ta supply nos cu e airconan mane Gree, Boreal, keseynan. Bisa bo berdad honestamente den su añanan mi no por bisa bo cuanto e tin trahando, pero nos tin basta tempo trahando cune caba. Mane cu bo yama nos, nos ta delivery, nos delivery ta free delivery tambe, anto semper nos ta on time. Tur hende ta keda contento tambe, nan ta bisa cu e servicio ta hopi lie. Y ban bisa nos mes nos ta no ta haci instalacion, pero nos ban bisa dor cu nos ta traha cu hopi tecnico, nos tin un set di di carchi cu nos por recomenda bo, ey, yama tal tecnico, ey, yama e otro tecnico aki, si esaki no por, esaki por, asina nos ta traha cu nan. Wel, ban bisa na Aruba, E sir pa mi no ta meader dor ku nos ta den un tempu konstant nos ta den kalor. Awor ke nos ta den mas kalor eigenlijk, pero mi ta rekomendá tur hende buska bo airco trempan, check bo airco na Airtec anto bo ta sigur ku bo ta bai haya un airco den un bon prijs i no un prijs pa bai bo sa ku bo no ta logra Cumpra bo airco ya bo ta den calor e temporada nan aki. Estamos acá visitando, muy contentos, eh, ayudando, acompañando aquí a Airtec en el seminario de GRI y nuestra marca Boreal, eh, Mini Splits, eh, los equipos inverter. Ahí, bueno, obviamente está nuestro compañero aquí hablando y explicando toda la parte técnica de los equipos y, bueno, apoyando aquí en lo que sea necesario. Boreal, eh, los equipos Boreal en realidad son fabricados por la compañía GRI. Eh, son los mismos equipos Livo. Eh, lo podemos ver allá a la mano izquierda en el, en el, en el escenario. Eh, son con equipos inverter. Okay. Aquí los estamos distribuyendo en 12, 18, 24 y 36 mil BTUs. Eh, todos solo frío. Bueno, para nosotros eh, AirTech es una es un, es un socio comercial clave en las islas, ya por la cantidad de volumen que manejan de nuestras marcas. Y sí, aquí estamos, siguiendo apoyando en lo que sea necesario. Y los invitamos a, a que sigan comprando e invirtiendo en nuestros equipos eh, con AirTech. Ya saben que con ellos van a tener todo el soporte y obviamente ellos con nosotros cuentan para todo lo que necesiten en el tema de partes y accesorios.